fyrir svona umþabil 10 árum þá var hringt í mig og ég var beðin að spila allar 6 sarabandurnar. Og svo var sagt við mig, já, geturðu þá líka við sama tækifæri sagt eitthvað þessa sarabandur en það má ekki vera fræðilegt. Svo ég hugsaði mér þetta nú svolítið erfitt. Og hvað á ég að gera? Ég má ekki segja neitt fræðilegt. Svo ég settist niður einn eftirmiddag og fór að hugleiða hvað ég geti skrifað. Og þá bara kom þetta inn í hugminn á kannski 2-3 tímum. Þá fór ég að hugsa hvað skynja ég við fyrstu sarabönduna, aðra og svo framvegis. Og ég skrifaði það niður og það eiginlega kom til mín bara á einum eftirmiddegi, þessi texti. Hvernig dansa maður sarabandi? Já, það nefnilega, þetta er spurning sem ég mjög gjarnan vildi geta svara. Ég hef sjálfur voðalega gamna því að dansa. En það náttúrulega ekki nógu gott að ég skuli vera að spila sarabandur og ég hef ekki dansað þær. En Pablo Casals, sá ótrúlegi maður sem... Sellóleikari. Sellóleikari sem uppgötaði jú svíturnar í kringum aldamótin 1900. Þann þar sem skeði náttúrulega með tónlist Bachs að hans tónlist gleymdist í næstu því 100 ár. Hann bara fór úr tísku og það er svo stórkostlegt að lesa þessa sögu Pablo Casals þegar hann er 12 ára gamall og hann er að læra í Barcelona á Spáni og faðir hans kemur í heimsókn til hans og hann segir frá þessum degi að þessi dagur var svo merkilegur vegna þess að þetta var dagurinn þar sem pabba hans keypti selló í fullri stærð fyrir hann. Og svo þegar það var búið þá fóru þeir svona reika borgina og fóru niður á hafnarsvæðið og þar komu þeir inn í fornbókabúð. Og þeir fara að skoða bækur og skoða nótur og allt í einu þá kemur upp í hendurnar á Pablo útgáfa af einleikssvíptum Bachs fyrir selló. Og hann hefði aldrei heyrt getið þessi verk og þó var hann búinn að læra í mörg ár. Og þetta verður bara líklega einn stærsti atburðurinn í lífi þessa stórkostlega manns að uppgöta þessar svítur. Og hann var eiginlega sá sem flutti fyrstur manna þessar svítur í fullri lengd og spilaði þær út allan heim. En hann segir rimt frá því að hann talar mikið svíturnar, þær eru honum mjög hjartfólknar og þetta var uppáhalds tónlistin hans alla ævi. Hann segir frá því að hann hefði séð sarabandu dansaða í kringum 1890 á Spáni. En sko, það er til fólk auðvitað sem kann að dansa þessa gömlu dansa, meðal annars sarabandu. En ég er ekki einn af þeim heppnu því miður. Fegurð og fullkomleiki. Djúp hrein gleði gagntekur sálina þegar náttúran klæðist skarti sínu allt eftir árstíðum. Að vori í ljós grænan búning sem er svo fínlegur að nývaxin blöðin virðast geta svifið burt af greinum sínum fyrirhafnalaust. Og sumarið eins og guðleg opinberun frjósemi, fegurð og varma þegar tjaldaðir öllum dýrustu djásnunum. Haustið ber í sér mildi og litadýrð þess þroska er áunust hefur.
Að lokum leggur veturinn sína líknandi hönd yfir það líf sem hefur fullkomnast í hinni eilífu hringrás. Þessi sýnilega ytri fullkomnun er aðeins ein hlið á sköpun og fullkomleika guðdómsins sem er sífellt að verki áreynslulaus og óskeikull. Hugleiðingar þínar sem tengjast sagnaböndunum sem við heyrum næst, Já. Þær tengjast bæn. Stundar þú bænir? Já, ég geri það. Bænin er eiginlega alveg, finnst mér í mínu lífi, algjörlega nauðsynlegur hlutur af minni tilveru. Og mér finnst hreinlega að bænin fyrir mér er eiginlega mín nálgun á hið guðlega, á guðdóminn. Og í bæninni þá, maður fær svo margt út úr bæninni. Þú veist, maður fær huggun, maður hreinsast,
maður grætur, maður þakkar og gleðst og þannig að ég finn það hvað bænin styrkir mig mikið í því sem ég að gera í lífinu. Ég náttúrulega hef líka stundað það að biðja fyrir öðrum, fyrir veiku fólki og fyrir fólki sem á erfitt og svo bara fyrir heiminum. Að því ég held að, eða réttara sagt, ég veit það að bænir sem eru sendar út af einlægum hug, þær mynda einhvers konar fjársjóð sem til staðar í andrúmsloftinu og sem fólk getur sótt styrk í. Það stundum talað ég hef heyrt talað það að fólk að segja já, fólk lokar sig inn í klaustrum, eru munkar og nunnur og eru lokuð frá öllu venjulegu lífi. Hvaða gagn gerir þetta fólk? En þarna gleymir fólk því að þetta fólk sem í klaustrunum, það notar mjög mikið bænir. Og það engin vafi í mínum huga að hugsanir og bænir, það eru lifandi hlutir. Og þetta fólk sendir gífurlega andlega jákvæða orku út í andrúmsloftið sem við öll getum notið góðs af. Bæn. Í frelsi og sjálfstæðri tilveru sálarinnar mega ekki tengslin við almættið rofna. Þegar vel gengur getur sálin jafnvel tali sér trú eigin óskeikuleik og ofmetnast. Þá gleymist stundum þakklætið, en vita skulum við að gangi okkur allt í haginn eru við í besta falli farvegur. Bænin okkar fullkomna fjarskiptatæki við guðdóminn og þær verur sem starfa á hans vegum. Allt sem fer frá okkur í einlægni í orðum, hugsunum og gjörðum fær fullkomna meðhöndlun og svörun. Thank you.
Já, ég hef huglegt mikið þetta sambland af jarneskri tilveru og andlegri tilveru og auðvitað tengist þetta, þetta er ein heild. Það skeði nefnilega í þessari stofu fyrir nokkrum árum að ég átti mjög erfitt. Ég átti það erfitt að ég gat ekki unnið í 6 vikur. Og leið mjög illa. Það var þunglindi, að vísu ekki mjög alvarlegt, en það var nóg alvarlegt til þess að ég gat ekki gert neitt nema reynt að vinna mig sjálf á mig þessar vikur. Og það var kannski liðið svolítið á þetta þunglindi, það var liðið svona kannski mánuður. Og ég sat hérna inn í þessari stofu og hugleiti þjáninguna. Og þá fór ég allt í hann að hugsa, já en Gunnar, þú hefur kannski allan tíman reynt að komast undan þjáningunni. Þú voru kannski ekki skilið af hverju þú þarft að þjást og reynt að koma þér undan henni. Og ég fór að huglega þetta og ég hugsaði mér, já, nú skil ég þetta. Þjáningin er stundum nauðsynlegur hluti af okkar lífi og þegar hún er það, þá verðum við að opna faðminn, taka móti henni, bjóða hana velkomna og segja við hana. Vertu hjá mér eins lengi eins og nauðsyn krefur. Og þetta gerði ég í þessari stofu fyrir nokkrum árum. Og þegar ég var búinn að hugsa þessa hugsun, þá kom yfir mig þvílík blessun. Mér fannst bóstarlega að englar svifu fyrir ofan höfuð á mér. Sigur andans. Í þeim heimi sem við nú störfum og lifum í, eru verkefni okkar oft nátengd þröngum skilningi og túlkun skynfæranna. Stundum er hinn efnislega tregða svo mikil að allt líf manna
miðast við að tryggja sér falskt öryggi í grófgerðu efni. En andinn blundar og býður færis, því eilífðarverkefnin eru óþrjótandi.
fyrir einum 6-7 árum, Jónas, þá fór ég að hugleiða svo mikið þennan ört stækkandi hóp manna sem ekki hefur aðgang að menningarlífi landsmanna, nema mjög takmörkuðu leiti. Og það er að segja fólk sem félagslega eða heilsufarslega eða fjárhagslega er einangrað og hefur ekki möguleika á því að njóta alls þess sem í bóði er. Og ég hugsaði mikið þennan hóp sem ég vissi af. Og það endaði með því að ég stofnaði þessa tónleikaröð sem ég kallaði töframátt tónlistar. Og ástæðan fyrir því að það hef nú farið frekar hljótt þessa tónleikaröð er sú að ég hef ekki viljað auglýsa hana vegna þess að ég býð fólki, sérvöldu fólki á þessa tónleika. Þarna fæ ég marga af bestu listamönnum þjóðarinnar til þess að koma fram og ég með ferna tónleika á Kjarvalsstöðum yfir veturinn og svo fara alltaf listamennir niður á Litla-Hraun og flytja þessa sömudagskrá þar fyrir fangana. Það hefur gefist mjög vel líka. En þetta fólk sem kemur á þessa tónleika er fólk sem ekki síst á við andleg vandamál að stríða, býr á sambýlum eða eitt og það hefur verið mér alveg ótrúlega mikið ánægjuefni að fá að upplifa suma af þessum einstaklingum sem komið þarna á fyrstu tónleikana kannski fyrir 5-6 árum og ég sá á þessu fólki hvað þetta var erfitt að hafa sig upp í það að mæta á tónleika. Þetta fólk gekk með veggjum, það átti svo erfitt. En ég búinn að sjá marga af þessum sömu einstaklingum koma á alla tónleikana öll árin. Og það er bara eins og kraftaverk hafi gerst því að þetta fólk er allt öðruvísi í viðmóti. Það kemur þarna með bros á vör og það hlakkar til tónleikana og nýtur þeirra og þarna á Kjarvalsstöðum er náttúrulega mjög góður aðbúnaður. Þarna eru alltaf sýningar í gangi og það er hægt að fá sér kaffi í rúmgóðri kaffistofu og þannig að fólk fær út úr þessu mjög mikið fyrir utan félagskapin. Gæska og góðvild. Sagt hefur verið að gæska og góðvild kosti ekki neitt. Þetta er satt ef miðað við staðlaðan launataxta. En ég tel ekki nokkra manneskju þess umkomna að gefa af sér gæsku og góðvild, hafa hún ekki beitt sig aga og þróað með sér jákvætt lífsviðhorf. Því dýrmætari sem gjafir manneskjunar eru, því meira hefur hún lagt á sig til þess að geta gefið þær. Það sem er dýrmætast gefst ekki án verðleika. Öllum er ætlað veglegt hlutverk í eilíðar þróun almættisins. Þetta er kímið til bræðralags. Thank you.
Þú komst einu sinni fram í sjónvarpi og sagði frá því að þú hefði fengið taugaáfall. Já. Það sem gerðist í lífi mínu veturinn 1984 til 85 var alveg hræðileg reynsla. Þetta átti svolítið aðdraganda. Og ég vissi ekkert hvað var að gerast með mig. Ég svaf ekki, ég átti erfitt með að einbeita mér, ég fann fyrir mikilli þreytu og mér fór að líða bara mjög illa. Og fyrstu mánuðina, þá hugsaði ég með mér, þetta er bara einhver aumingjaskapur. Ég þarf bara að hrista þetta af mér og mér datt ekki þunglindi í hug. Ég hugsaði mér, ég bara vissi ekki hvað var að gerast. Og þetta ágerðist meira og meira og að lokum þá leitaði ég læknis og þá var mér tjáð það að þetta væri þunglindi. Voru einhver aðstæður í þínu lífi sem að orsöku þunglindi? Þetta er góð spurning því að ég alveg samfærður það að það voru ýmsar aðstæður í mínu lífi sem minnstakosti voru með til að búa til þetta þunglindi. Sko, ég var tiltölulega nýskilinn og ég var búinn að hafa son minn hér heima hjá mér eitt ár og hann var farinn til Danmerkur. Ég var búinn að kynnast minni elskulegu konu Guðnýju og ég vann gífulega mikið og lagði gífulega hart að mér. Þetta var eiginlega bara of mikið álag fyrir mig. Ég þoldi ekki þetta álag. Og þetta voru sem sagt viðbrögðin, sálarlegu og líkamlegu viðbrögðin. En fyrst datt mér ekki þunglindi í hug því ég hafði aldrei þjáðst af þunglindi. Og ég fór til læknis og þá var ég orðin svo illastattur og ég gat ekki unnið meira. Og hann lét mig hafa lyf og ég byrjaði að taka þessi lyf og þá fann ég það að ég hætti að geta spilað vegna þess að ég missti tilfinninguna í fingurgómunum vegna þessara lyfja. Og það var náttúrulega ekki til að bæta ástandið. Og ég fór sem sagt neðar og neðar og þegar að fólk fer í djúpt þunglindi þá missir það allt sjálfstraust og sjálfsmatið fer bara niður úr öllu valdi. Ég hugsaði með mér, ég fór að hugsa mjög alvarlegar og hættulegar hugsanir. Mér fannst ég sjálfur vera ófreskja og mér fannst ég vera svo mikil ófreskja að það væri líklega landhreinsun að því að ég tæki mitt eigið líf. Og ég sá enga leið út úr þessum ógöngum nema það að taka mitt eigið líf. Og svo ég ákvað að skipuleggja mitt eigið sjálfsvíg. Og það var ekki vegna þess að ég óskaði þess að deyja. Því ég held að enginn sem er búinn að fá svona sjálfsvíkshugsanir óski eftir því að deyja. En það er engin leið út úr því. Það er allt lokað. Þetta er eina leiðin sem þú átt eftir. Svoleiðis að ég hugsaði mér, ég verð að gera þetta. Og ég var auðvitað þá orðin bara sárþjáður maður. Og ég tók bílinn minn einn morgun, klukkan 5 um morgun. Og ég keyrði austur fyrir fjall. Og ég hafði ákveðið að drekkja mér. Og ég var búinn að velja mjög straumharða hættulega á
Og ég kerði niður að fljótsbakkanum og ég henti mér út í ána. Og ég fór náttúrulega bála kaf og þá skeði þetta undur sem ég hef enga skýringu á. Að í þessu straum þunga vatni þá kom straumur bara frá miðju árinnar. Hann kom með þvílíku afli og þrýsti mér inn af fljótsbakkanum. Þannig að ég gat bara enga björg mér veitt, bara, mér var bara þrýst upp af fljótsbakkanum. Og á því augnabliki sem ég komin mjög nála fljótsbakkanum, þá rek ég hnéð í botnin og ég finn rosalega til. Og ég meiddi mjög sem sagt, virkilega. Og viðbræðið mitt við því að ég rek mig svona í, að ég spyrni með fótunum í botnin, ég náði botninum. Og þá stend ég í vatni hingað, alveg við fljótsbakkan. Bara stend ég í vatni hérna og einhvers konar grinningum. Og þá verði mér litið í átt til Heklu. Og ég sé, þetta var undursamlega fallegur morgun. Það var svona örlítil snjóföl, það var logn og það var heiðskýrt. Og ég sé sólina, nákvæmlega á þessu augnabliki kemur sólin upp yfir Heklu. Það var ótrúleg sýn og rödd sem ég heyri sem segir við mig. Gunnar, þetta er ekki leiðin. Og ég óð í land. Þetta var bara kraftaverk. Algjört. En svo komst ég til læknis, annars læknis eftir þetta. Og náði bata. Það tók langan tíma en ég náði bata. Fullkomnum bata. En vegna þessara reynslu þá get ég svo vel skilið fólk sem sagt, tekur sitt eigið líf. Einu sinni var ég að spila yfir ungu manni sem hafði tekið sitt eigið líf. Og presturinn, séra Sigurður Haukur Guðjónsson, heitinn, prestur í Langholtskirkju, hélt ótrúlega sterka ræðu. Og hann sagði, ég gleymi þessu aldrei, mér fannst þetta svo satt. Hann sagði, ef að fólk fær krabbamein og deyr af því, þá hlýtur það alla þá samúð, skilning og hjálp sem það þarf á að halda í flestum tilfellum. Ef að fólk fær krabbamein í sálina og deyr af því, þá er annað upp á teiningum. Mér fannst þetta svo satt. Að fá krabbamein í sálina og deyja því. Þannig að ég held að auðvitað er vafalust sjálfsvíg með ýmsum hætti. Þau náttúrulega, kannski eru stundum sjálfsvíg framin í stundar brjálæði. En ég held í flestum tilfellum þá séðu skipulögð. Því það er svo einkennilegt til dæmis með mig að þó ég í rauninni væri gjörsamlega frosin, ég var tilfinningarlega frosin, ég gat ekki beðist fyrir á þessum tíma. Ég var tilfinningarlega frosin, þá gat ég samt skipulagt þetta sem ég var að gera. Og en ég segi, innst inni vill enginn deyja. En stundum eru engin önnur úrræði. Þegar fólk er komið þarna niður, þá sér það engin önnur úrræði. En ég var náttúrulega bara ótrúlega heppin. En ég hef litið á þessa reynslu mína sem einhvers konar reynsun fyrir mína eigin sál. Vegna þess að mér fannst eftir að ég náði bata, þá fannst mér ég líta
á lífið á, á annan hátt. Mér fannst ég vera þakklátari. Mér fannst ég reiðubúnari til þess að gera eitthvað fyrir aðra. Mér fannst ég gera mér betur grein fyrir því hvað þetta líf ótrúlega dýrmætt og hvaða eru stórkostlegir möguleikar fólknir í lífinu til stórkostlegar hluta. Krossfesting. Í lífi mannsins eru lögð fyrir hann mörg verkefni og próf sem stundum geta virst ofurmannleg. Sum próf kosta hann lífið. Önnur óbærilegar þjáningar til líkama og sálar. Margir reika lengi djúpa myrka dali sinnar eigin sálar. En í ýtrustu neyð kærleikur Guðs hvað mestur og nálægastur. Að loknum miklum hremmingum eins og óhreinindi hafi þvegist af gluggum sálar. Hún nú næmari, þakklátari og tilbúnari til að leggja að mörkum öðrum til handa í þessari stórbrotnu eilífðarsköpun hins æðsta. Þennan flutning tilenga ég minningu heilags Frans frá Assisi, sem með einstöku lífi sínu og starfi hefur verið lýsandi kyndill í næstum 800 ár. Thank you.
upprisa mannsins getur átt sér stað í lífinu miðju og upprisa mannsins á sér að sjálfsögðu stað þegar hann deyr frá þessum líkama. Þegar líkaminn deyr, ég alveg samfærður það. Og að því við erum að tala upprisuna, við erum að tala líf eftir dauðan, þá ætla ég að segja þér smásögu. Þá var ég staddur þannig í lífinu fyrir 18 árum að faðir minn, hann lést og hann deyr á föstu degi og tveim dögum setna átti ég að spila kvartettum endalók tímans eftir Olivier Messiaen. Og ég hugsaði með mér, hvernig áði ég að fara að því að spila? Og svo hugsaði ég áfram, hvað hefði faðir þinn viljað að þú gerðir? Og ég hugsaði mér, hann hefði örugglega sagt, the show must go on, þú verður að spila. Svo ég hugsaði mér allt í lagi, ég ætla að spila til minningar föður minn í hjarta mínu og fá þannig kraft til þess að spila þessa tónleika. Og þetta stórkostlega verk eftir Messiaen, kvartettum endalók tímans, samið, ef ég man rétt, 1942 í fangabúðu nasista í Þýskalandi. Og þar var Messiaen fangi. Hann var í andspyrnuhreyfingunni frönsku og var tekinn höndum. En hann fékk þarna í fangabúðunum að semja þetta ótrúlega verk og hann samdi verk fyrir þau hljóðfæri sem til voru í fangabúðunum. Sjálfur spilaði hann á píanó og svo var þarna klarinettleikari, fiðluleikari og sellóleikari. Og þetta verk byggt á þeirri frásögn í opinberunabókinni þegar að engillinn segir til endalok tímans. Og þetta algjörlega magnað verk. Ég held að þetta sé eitthvað magnaðasta kammerverk sem hefur verið samið á 20. öld. Jæja, en ég náttúrulega bara geng inn í minn hóp af fólki og við spilum. Og ég ekkert sérstaklega að hugsa föður minn því ég hafði alveg nóg með að hugsa tónlistina. Í miðju þessa verks kafli fyrir selló og píanó án hinna hljóðfæranna sem heitir Lofsöngur eilífð Jesú. Og sekúndurnar á undan að við fluttum þetta, þá segi ég við sjálfan mig, Gunnar Kvaran, nú verður þú að víkja. Þú verður að íta þínu egói sjálfum þér til hliðar. Það eina leiðin til þess að þessi tónlist geti komist í gegn. Og ég bóstarlega tók sjálfan mig í karpúsi. Ég skammaði sjálfan mig, ég sagði, farðu. Og gerði þetta nokkru sinnum. Svo spilaði ég kaflan og svo kláruðu við verkið. Og að því loknu fórum við baksviðs og það koma náttúrulega alltaf einhverju vinir baksviðs og þar á meðal kom þáverandi aðalgagnrýnandi Morgunblaðsins, tónlistagagnrýnandi, kemur til mín og segir við mig, Gunnar, mér fannst hann pappiðin vera hérna í kvöld. Hann vissi hann var dáinn. Og ég sagði bara, já, allt í lagi, þakkaði fyrir og svo bara fór hann. Svo kom góð vinkona okkar, tónlistarkona sem er nú dáin en er mjög skyggn. Hún kemur á bakvið og hún afskaplega alvarleg
og þakkar kurteislega fyrir og svo fer hún. Og ég sagði við Guðnýju, annarkvort hefur henni liðið mjög illa þessari vinkonu okkar eða henni hefur alls ekki líka þessi flutningur. Ég var mjög gagnrýnið þessi kona á svona. En svo fer hún. Þremdögum setna hittir Guðný þessa konu nýr í bæ. Þær voru góðar vinkonur og þær taka tal saman. Og þá berast þessir tónleikar inn í þeirra samræður og þessi vinkona okkar segir já, ég var nú búin að ákveða að segja ekkert frá því sem gerðist á þessum tónleikum. Og þá segir Guðný við hana, gerðist, hvað gerðist á þessum tónleikum? Þá segir hún, já, ég var eiginlega, mér brá alveg óskaplega mikið, ég var eiginlega bara skelfingulostin. Því í fimmta þættinum, fyrir cello og píanó, í lofsöng eilíf Jesú, þá breyttist andlitið á Gunnari í andlit föður hans. Hún þekkti föður minn, hún sá andlitið hans koma í gegn. Og ef maður hefur kynnt sér svolítið andli mál, þá veit maður að það er mögulegt að ljá annari sál líkama sinn stundarsakir í stuttan tíma. Það er staðreynd, það er hægt að gera það. Ég var ekki að ríma fyrir föður mínum, ég var að ríma fyrir músíkinni. En af því að ég var búinn að íta sjálfum mér burt, það var pabbi þarna og hann kom í gegn. Þetta mín skýring. Upprisa. Þegar fórnir krossfestingar hafa verið lagðar á vogar skálar Guðs réttlætis, losnar sálin úr viðjum og svífur frjáls mót heiðríkju æðra tilverustigs. All right.